In aprezan ler pour nou bann nouvel spor, byenveni pour swiv. Meyer atlet lev pwa pour lannen pase, Romain Talari, in dir ki avek gym Freedom Square ki'n fermen akoz sitiasyon COVID-19, i fer ki pour en pe letan i pa pe antrennen. Lannen pase Maurice, sa zabitan Baie Lazare ti partisip dan son dezyenm Zwe de Zil e la son performans ti donn li trwa meday lor. Dan levennman snatch 10yenm Zwe de Zil Maurice, Romain Talari dan kategori 87 kilo i pase avek en total 65 kilo, se te son premye meday lor. Dan clean and jerk, Larry pa ankor reste pli for ki Morisyen ek Reyonnen, ler i kapab zet 85 kilo, la ti son dezyenm meday lor. Avek en total 150 kilo, Romain Talari i dekros son premye trwa meday lor Zwe de Zil. Sa trwa meday lor, mon'n sakrifye mon letan. Vi ki dernyerman mon ti pe ganny problenm pour mon ganny release ek travay. Bokou, mon ganny bokou dekouraze, i annan bokou ki'n ankouraz mwan, me kanmenm mon ganny dekouraze, mon'n servi sa konman en lafors, determinasyon. So, premye, mon remersi Bondye, mon remersi mon coach ki'n toultan deryer mwan, in war pour dir mon kapab fer li, e tou mon bann zanmi, koleg ki'n pous mwan. Deza en an in pase, Larry, sa zofisye lapolis ki travay dan Kordgard Santral, i ankor reviv sa moman Maurice. Pour li, ti en keksoz ekstraordiner ler i kapab dekros trwa meday lor pour Sesel. Mon santi mon zwaye, konmsi mon pe reviv li, mon dir, why not, pa ti sa lannen. Konmsi mon kontan pour mon pti git letan ki mon ti'n tournen, trwa meday lor, ti en gran keksoz pour mwan. Mon ankor remersye mon coach, mon training partner, ki'n ed mwan, ki'n fer mon ganny sa meday konmsi. Mon dir zot mersi, konmsi mon kontan. Mon train pour en rezon. So, mon, sa bann letan mon ti blind, mon ti mazinen ale fer mon personal best, sa ki arive sanmenm, be apre mon war mon ganny meday lor. So, mon kontan. Romain Talari ti ne le 6 avril 1999, in fini konmans mazin prosen Zwe de Zil, me domaz ki konmela Larry pa pe kapab fer bann sesyon lantrennman akoz Freedom Square Gym, landrwa kot i fer lev pwa, in fermen, e la sirman avek sitiasyon COVID-19, bann nouvo normal dan spor ek son bann fasilite. Pour mwan, dir ou mon pa pe train akoz apre sa zafer korona in difisil pour mwan. Even kanmenm mon ti pou look forward pour mwan rod en gym ki mannyer mon pe travay. Avan mon ti pe ganny kat off, la mon pe ganny zis en rest avek en off. I difisil, mon pa pe ganny sa letan, mon bezwen, mon annan zanfan, mon bezwen okip zanfan. So i difisil pour mwan. Selman mon ti a priye ki sa korona i fini, mon back to mon training. Mon pe look forward pour mon train ankor. Akoz konpetisyon i en gran keksoz pour mwan, mon happy pour mon dan konpetisyon. 3 an konman en zofisye lapolis, i dir ki kontan son louvraz. Sa zabitan Baie Lazare ki an 2019 ti osi fini konman dezyenm dan kouronnman meyer atlet. I anvi retourn kot son sesyon lantrennman, me i pe rod en sipor pour li kapab kontinyen avek son bann sesyon lantrennman. Keksoz ki mon anvi, kekfwa si mon ti kapab ganny en led pour mon kapab train, vi ki travay difisil, mon reste lwen Baie Lazare, mon pa pe ganny en gym. Konmsi si mon ti kapab ganny en gym pour mon train. Akoz ler mon pa pe training, i difisil pour mwan. Even korona in kas tou koul, mon ti pe mazin mon ti annan en tit pour mon defann, runners up. I difisil, sa en gran problenm pour mwan. Si mon ti kapab ganny en led, sa ki anvi ed mwan, i kapab avans devan, ed mwan dan en fason pour mon back training, sa ti pou ed mwan. Ankor en zenn avek en zanfan, Romain Talari i pli determinen ki avan, i anvi tenir for dan son spor prefere, lev pwa. Konman en zenn, i osi annan serten konsey pour lezot zenn. Mon ti a kontan dir bann zenn, bann ki pe ganny sa loportinite la pour train, pouse, kontinyen train, montre tou sa ki zot annan. Bann ki napa, parey mwan, i difisil. So, kanmenm bann zenn ki pa pe train, antre dan spor, spor i enportan pour bann zenn marmay, i tir ou dan bann lenfliyans. Sa ki mon annan pour dir zot. Touzour konsernan 10yenm Zwe de Zil Moris, Ned Azemia ti vin premye Seselwa pour ranport en meday lor dan 400 met hurdles dan sa dernyen zwe. Zisteman, avek larive COVID-19, i pa'n ganny sans fer son kalifikasyon pour prosen Zwe Olenpik Zapon, me toudmenm i pe fer bann pti lantrennman. Dan Zwe de Zil lannen pase, Azemia ti fini sanpyon avek en letan 51.55 segonn. I ti reisi fer sa apre en blesir, e en an pli tar, Ned i reviv sa moman ansanm avek lekip Sports SBC. Ozordi bomaten, nou lekip ti rankontre sa zenn atlet kot Stad Popiler, landrwa kot i antrennen. Lancer le sprint final pour franchir la dernière haie. Ned Azemia des Seychelles qui survole cette finale du 400 mètres haies. Attention, pour la deuxième place, ça se joue entre Pascal Désiré et au couloir numéro 2. Mon pe fer hurdles pour en pe letan la. So, i parey, i annan bann keksoz ki dan hurdles ki Seselwa pa'n zanmen fer, ki mon'n kas rekord Sesel pour hurdles, mon'n avans mon letan ankor, mon'n avans mon letan ankor. So, i vreman en glory e mon ti konnen pour dir i pou en glory osi si mon ganny meday lor, akoz personn pa'n zanmen gannyen. E mon glory pour bann premye Seselwa ki fer sikse dan 400 hurdles, i pa fini la. E i pa zis Zwe de Zil, mon anvi al African Games, Commonwealth, Francophonie, menm Olenpik, fer mon kalite sikse dan 400 hurdles ki mon'n fer dan Zwe de Zil. Ki mannyer lemosyon ti ete sa zour, letan ou ti pe al tay sa lakours 400 met, ki ti pe pase dan lespri la? Parey, mon ti'n konn mon adverser, mon ti konnen zot pa pli for ki mwan. Selman ti still annan lafreyer ki mon ti bezwen al rod en meday lor, akoz lekspektasyon pour mon ganny meday lor ti vreman o dan Sesel antye. So, sa lafreyer ti still la. E zis letan fizi pete, lafreyer in ale, mon'n fer sa ki mon'n sipoze fer. Et voilà le champion du 400 haies lors de cette 10e édition des JOI. 5 an pase, ki ti fer La Réunion, mon ti tonbe. E la, lannen pase, mon'n vini, mon'n ganny meday lor. So, i vreman en gro lakonplisman, me selman, at the same time, mon ti kapab fer pli byen akoz mon ti pe deal avek en gro injury dan mon lazanm, ki mon'n kapab dig in lannen pase pour Zwe de Zil pour mon kapab ganny meday lor. E mon krwar, mon regre zis ki si mon ti napa injury, mon ti kapab at least tir sa rekord Zwe de Zil. Letan ou gete, ou kit ou opponent pti git la, kwa ki'n pas dan lespri la, dernyen 100 met sirtou, letan ou pe mazin ou pe ale menm pour fini la? Once mon'n ariv dan kantour 300 met, mon'n fini konnen pour dir mon pe al ganny sa win. So, zis mon'n maintain mon composure. Apre, ti annan tro bokou divan, so mon pa'n met lanfaz pour mon kapab al kas rekord. Apre osi, mon injury ti en pti pe pe kriy mwan dan mon lipye konmsi. So, zis mon'n maintain mon lavans e dan 50 met, mon'n konnen pour dir mon pe al gannyen. So, mon'n konmans met dan mon lespri, mon'n konmans eksite, mon'n konmans ganny sa glory konmsi ki Sesel antye pe get mwan. So, e la, mon'n fer en pti selebrasyon apre. Zisteman, petet la, a sa staz, ki Ned pe mazin fer la? Nou konnen sport pa ankor vreman konmanse, eski ou ganny kontak ek Federasyon Atletik, ki zot en pti pe zot plan, kan pou konmans compete vreman, oubyen ou menm, kan pou retourn aletranze pou al kontinyen ou letid an menm tan ou lantrennman? Parey la, zis mon pe train, fer work attachment, apre Septanm, laklas online i konmanse, e ki Zanvye, mon a kapab retourn dan liniversite pour mon ganny mon bann training spesifik ki lannen Olenpik in pous pour lannen prosen, ki la mon kapab konmsi vreman met mon lanfaz, kalifye Olenpik, menm ariv kar final, semi final, koumsa. Se, for now, zis mon pe maintain mon performans. So la, zis mon train avek mon pti frer. Nou ale dan gym, personal trainer, menm li osi vin avek mwan. Apre mon coach Mesinda, i get mwan. Se tou ki mon kapab fer pour la. Plizyer atlet eksprim bann konsern konsernan mank konpetisyon. Eski ou osi avek larive COVID, ou kekfwa ou ti pe antrennen, i kas en pti pe ou cool, letan ou pe gete ou pa kapab al compete ni lokal ni enternasyonal? Ou kapab fer, bezwen deal avek, bezwen deal avek. Parey dan lockdown, ti en stop totalman lo training, lo konpetisyon, tou keksoz, e la in larg en pe ki mon kapab train. Selman mon still dekouraze akoz napa ni konpetisyon enternasyonal, ni lokalman napa konpetisyon. So, sa lannen, ki parey mon'n dir lannen pase, mon ti pe deal avek en injury. Sa lannen, mon injury, ou a krwar, in ale en sel kou. So, sa lannen, ti sa lannen ki mon kapab met lanfaz pour mon kapab fer kalifikasyon Olenpik, apre met mon level en pti pe pli o dan lemonn. Alors, Gador, le Réunionnais, dans un premier temps, s'était bien accroché. Foutbol, se Rovers ki'n fini sanpyon lig trwazyenm divizyon. Dan zot dernyen match ozordi, Rovers i fer viktwar 1-0 lo Marine Maintenance, ki fer zot termin sezon avek 37 pwen, menm parey avek zot rival pli pre, se Bel Air, me Rovers annan en pli bon diferans gol. Donk, sezon prosenn, Rovers pou vwar zot dan dezyenm divizyon. Byensir, nou pou anmenn ou reportaz detaye lo sa match Rovers Marine Maintenance, sa pour demen dan nou Nouvel Sports. Nou reste touzour avek foutbol. Dan match lig premye divizyon ki'n zwe ozordi, i annan lekip Pralinwa Light Stars ki'n fer viktwar 2-0 lo Saint Louis. Aksyon foutbol premye divizyon pou kontinyen demen avek match desizif ant Foresters e Carapace. Viktwar oubyen draw pour Foresters pou konfirm zot sanpyon lig premye divizyon. Me an ka defet pour Foresters, lasans La Passe pou ranport tit lig pou depan lo zot dernyen match kont Light Stars Vandredi prosen. Sa match Foresters La Passe demen pou konmans apartir 3 er apremidi Stad Linite e pou osi an direk lo SBC 2 ek Radio Sesel. Lot match lig premye divizyon demen pou ant le de klib Pralinwa, sa i Revengers ek Côte d'Or. Sa en match li pou zwe dan Stad Amitié Praslin apartir 3 er edmi. Byen vwala, nou'n ariv lafen nou bann nouvel sports. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon wikenn.